Пурлӑха кӑна мар, сывлӑха ҫухатасран та сыхӑ пулмалла. Ҫурхи кунсенче уйрӑмах та. Кӑшӑллӑ вирус ҫеҫ мар, сывлӑш ҫулӗн ытти чирӗсен ҫаклатас хӑрушлӑх та пысӑк халь. Ковид пирки калас пулсан вара кунсерен республикӑра 40-45 ҫын чирлет. Ытларах Шупашкарта, Улатӑрта, Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк районӗсенче пурӑнакансем аптӑраҫҫӗ иккен. Кун пирки кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗ сарӑлассипе кӗрешес енӗпе ӗҫлекен ятарлӑ штабӑн черетлӗ ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. Вӑл эрнекун пулчӗ. Кӑшӑллӑ вируспа республикӑра паянхи кун тӗлне 23 441 ҫын чирленӗ. Вӗсенчен 21 ҫын та 406-шӗ сывалнӑ. 1305 ҫын пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Республикӑри 10 медицина учрежденинче 1050 койка вырӑн пур. Хальхи вӑхӑтра стационарсенче 786 ҫын сипленет, 2350-шӗ килте. Кунсерен асӑннӑ амака 40-45 ҫын ҫаклатать. Яланхилле аслӑ ӳсӗмри ҫынсем ытларах аптӑраҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус инфекцийӗнчен хӳтӗлекен прививкӑна 55 802 ҫын тутарнӑ. Вакцинаци тумалли пунктсем ҫынсене кунсеренех йышӑнаҫҫӗ. Вӑл шутра Каскад суту-илӳ вырӑнӗнче те. Ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнчен республикӑна тата 10 000 ытла доза илсе килмелле. Ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен Раҫҫей Федерацийӗнче пурӑнакансен ытти ҫӗршывран кирек епле транспортпа килес пулсан та патшалӑх пулӑшӑвӗсем паракан порталта ятарлӑ анкета тултармалла. Унсӑр пуҫне 3 кунта тест кӑтартӑвӗсене порталта вырнаҫтармалла. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.